Ixesha lesikhokhelo sephondo saphela ngoSeptemba wonyaka ophelileyo, kodwa khange ibanjwe inkomfa ngenxa yobhubhane we-COVID-19. Ngoku ngabathunywa abayi-1500 abalindeleke bonyule iinkokheli ezintsha zalo mbutho ephondweni. Inkomfa yangaphambili yaba nezixholo-xholo kwaye yakhatshwa naludushe. Kweli tyeli lombutho uthi awufuni magingxi-gingxi. Siqinisekile ke ngoku okokuba wonke umuntu ozabe pha ukhuselekile kangangoko, kunjalo njoko asinamathandabuzo. Abantu mabangabi naxhala, mabaye enkomfeni, bangalindeli iziganeko. Into engazungenzeki kukuba singohluki ngezimvo kuba kakade umoya njengoba nithetha nam njengoku niyatsho ukuba kukho amaqela anomdla wokukhokhela. Kusenjalo uMabuyane umile ngelithi uza kulifumana ithuba lesibini sokukhokhela lo mbutho apha ephondweni. Umsebenzi ke siwenzile, bendingenawenza ndindodwa, bendiwenza ne-collective endonyulwe nayo, kodwa wonke umuntu unegxathu lakhe, wonke umuntu unegalelo lakhe. Kwindawo endime kuyo ndiyazingca uba ebekufanele ndikwenzile ndikuzamile, ndenze konke bendingakwenza. Kodwa liyakhula liyanyelela, kusekuninzi esisenokwenza sibambisene. Kubalulekile ke kumanyana kwe-ANC kuba ezinto zonke sizicingayo xa i-ANC ingamanyananga akuzubakho lula. Bobabini uMadikizela kunye noMabuyane baphakamisa ukuba umongameli walo mbutho uCyril Ramaphosa afumane ithuba lesibini ukuba akhokhele lo mbutho. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, eMonti.